Wenn Plattdüütsch blots in de Familien snackt un wiedergeven warrt, denn langt dat nich ut, üm de Tokunft vun de Regionalspraak aftosekern. Artikel 8 vun de Sprakencharta Bildung deckt also en Feld af, dat heel wichtig is, dat dat mit de Spraak wiedergeiht. In all acht nedderdüütsch Länner schall de Spraak in de Bildung Stütt kriegen. Dat gellt för Kinnergoorn, School, Uni, in de Lehr un ok för Spraakkursen för grote Lüüd. De Länner, de de Sprakencharta tekent hebbt, hebbt toseggt, dat se Plattdüütsch överall anbeden doot. Wenn ok in een Land mehr un in't anner weniger. Dat heet to'n Bispeel, dat Hamborg un Mekelborg-Vörpommern vun Amts wegen dat Schoolfach Plattdüütsch inricht hebbt. Siet 2017 kann een sik sogor in't Abitur in dat Fach Plattdüütsch pröven laten. In en Reeg Länner loopt nedderdüütsche Schoolprojekten. So gifft dat nedderdüütsche Modell- oder Profilscholen un ok Fachünnerricht op Platt is mööglich. Un in all acht Bundslänner, de to dat Spraakrebeet dortohöört, gifft dat Arbeitsgemeenschoppen, in de de Schölerinnen un Schölers de nedderdüütsche Spraak bemööht. De Bundesraat för Nedderdüütsch un dat Nedderdüütsch-Sekretariat sett sik dorför in, dat Plattdüütsch in de Bildung allerwegens anbaden warrt, för de Lütten bet hen na de groten Lüüd. Un dor schall sik jedeen op verlaten könen. Mehr to weten över de Sprakencharta un woans se för de Regionalspraak Nedderdüütsch ümsett is, kriegt ji ünner www.niederdeutschsekretariat.de.